The DC ng'alulization yathu ya lero ndi ng'alula nkhani zikulu ndipo ndikudziwa kunena kuti ng'alulization ameneyi ambiri akupwetekani chifukwa angonena chilungamo chokha. Nkhani zathu zikulu lero ndi zitatu ndipo tipita ku Mangochi kumene tikufuna kuti inuyo Amalawi mudziwe chilungamo chenicheni chimene chapangisa kuti oyimba Patience na Madingo asakwanirise loto lache lokonza magalimoto owonongeka amene akulepheresa service delivery ku Mangochi. Komanso tikachoka pamenepo tizalowanso ng'alulization izapita ku Mulanje makamaka ku assembly district assembly kumene titi tiunikireko ntchito zija za mu project ya JESID project imene yakumana ni mikwingwirima kwambiri makamaka ku nkhani za corruption. Komanso tikachoka pamenepo tizayenda tizaunike nkhani za anthu amene ali pa ndandanda kuti amangidwe posatiranso kumangidwa kwa Yeremiya Chihana amene ali m'manja mwa ACB. Izi ni nkhani zikulu zimene takutengerani pa the DC desk mopanda mantha mosanyumusidwa. Sitimaupa wina aliyense ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo khaya wina afune asafune kazi mpwetekeze sampweteke koma ine ndimangoyimirira Malawi amene alibe kuthekera amene ali ndi mawu koma amalephera kuti alankhule. Ndiye ine ndizapitiriza ndipo wina olo atakhala kuti wabwera ndi mfuti olo ndi unyolo koma ine ndizapitirirabe kuwayimirira Malawi pa chilungamo. Koma mwina tisanapite kumeneku ndimangoti nditengerepo mwayi opepesa mabanja wonse amene akhuzidwa ndi imfa imeneyi yakulikoma imene tataya ngati dziko anthu 12 amene boti imene anakwera kuti akakwere Chilembwe ulendo wopita ku Nkhata Bay. Ngozi idachitika mwadzidzidzi ndipo boti imene idatembenuzika masiku angapo apitawo ndipo dziko tidataya anthu miyoyo ya anthu osalakwa okwanira 12. Mizimu ya anthu amene wayiuse mumtendere. Koma ngakhale zili choncho tidanenapo kale kwa inu amene mmandisatira kunena kuti zimene zizachitike pa nyanja imeneyi ya Malawi zizakhala zinthu zoopsa kwambiri. Tidanena ngati idali profese ena nkumaona ngati ine ndine otamika koma izi ndi nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ngati dziko pa zaka zimene takhala pa ulamuliro wozilamulira pa ufulu tinayenera tikhale oganiza mwa machawi tione kuti kodi imfa ngati zimene zitingazipewe bwanji. Unfortunately anthu athu atsogoleri athu chidwi chawo kwambiri chili pakuba makobiri chifukwa sizoona kunena kuti mmene tililife as a country tikasowe sitima ya makono yomanyamula anthu kuchokera ku Nkhata Bay kupita ku Likoma Chizumulu Island. Sizoona ayi. Tikuyenera kuti tiganize bwinobwino tikudalira padakali pano pa even ngakhale sitima zochokera ku Tanzania zimene zikuyenda pa nyanja ya Malawi ngati ndi nyanja yawo. It is very very unfortunate kuti tili ndi atsogoleri amene amaoneka ngati ndi ophunzira, atsogoleri ooneka ngati ndi opemphera koma maganizo awo angolunjika pakuba basi. Nkhani yathu yoyamba lero ndiyokhuzana ndi Msamaliya na Madingo. Malawi muno tili ndi anthu ambiri amene amakonda dziko lawo,
amalawi amene amafunira anzawo makamaka anthu osauka zabwino, ndipo m'Malawi muno tilimo ndi anamadingo ambirimbiri. Unfortunately anthu ngati amenewa amati akabwera forthwith kuti athandize amalawi anzawo, boma limawapangira nsanje ndipo limawabloka monga mmene ampangira Patience Namadingo kumangochi kuchokera chazana nyamata wakhala akuyenda kuonesa chidwi nchonena kuti akonze magalimoto using his own monies, not taxpayers monies, chifukwa magalimoto amene ajawo amene aunjikidwa malo osiyanasiyana osakhalanso kumangochi kokha iyayi, ngakhale m'maministry osiyanasiyana muli magalimoto. Kuiona galimoto kumadabwa kuti galimoto imene apa ikufunapo chani. Choncho kuli magalimoto osiyanasiyana amene aunjikidwa, Namadingo amafuna akonze magalimoto amenewa using his own monies. Komano ma officials analandira ma instructions kuchokera ku boma, kuchokera ku State House, kuchokera ku Capitol Hill kuti asamulole kuti Patience Namadingo akonze magalimoto amenewa, for the fear yonena kuti anthu amene wawo ayaluka, chifukwa boma akanangololeza kuti mwana uja akonze magalimoto ndikuyenda pa nseu akanayaluka ndipo boma likanaona zinthu zoopsa. Choncho iwo atayiona imene patali anaona kuti ati amukanize azingompanga mafilimu ati azingomunamiza pakana yekha azafoke. Imene ndi information imene the DC taipeza kuchokera mkatikati kunena kuti aboma sali okondwera kwambiri, sali okondwa ndi chiganizo chimene chichi cha Patience Namadingo cholinga kuti akakonza magalimoto amenewa ati Patience iyo azaoneka ngati ndi dolo iwo ndi makape. Akuiwalira kunena kuti izizi si za munthu andi chilungamo chake amalawi mukuyenera mudziwe kunena kuti magalimoto achatu sikuti amakhala kuti aonongeka diya, amaonongeka ndi kavuto kakang'ono amakangokazula muchina kache kachisulo ndikumanama kuti magalimoto aja aonongeka, koma cholinga chawo chenicheni chimakhala kuti magalimoto aja agulisane okhaokha. Kodi kunja kuno kuli mamafia, kuli maraketi amene akuchitika muziko munomo, magalimoto ambiri aboma ali mmakomo mwa anthu, mmakomo mwa andale, mmakomo mwa maofficers amene amagwira ntchito m'maministry osiyanasiyana, amayinamizira galimoto jangati yaonongeka ndikumayiperekera malipoti. Nthawi zinanso amakhala kuti aku ministry ko kuntunda ku Capitol Hill ko akuluakulu ndi amene akuifuna galimotoyo, ndiye amauzana kumene kuchako ndi akuluakulu kuti mungoyizula mu chisulo chakuti yakuti. Nthawi yomweyo amayichita recommend kuti galimoto ipite ku auction. Ikapita ku auction amakagwirizana ndi auctioneer uja kunena kuti imene iyi mungoyiwerenga kapena muyichita suspend kunena kuti imene ikaye ili pa pending, akudziwa kuti akagulisana kumbali. Andi nthawi zambiri amatuma madobadoba anyamata azikwanje, anyamata azipani ndi amene amagula magalimoto aja kumaona ngati munthuyo ndalama zakugulirazo ndi zache, koma zili za mabwana. Kodi ku Malawi ndikophweka kwambiri. Choncho kuwapeza anthu ngati a Patience Namadingo aja ali ndi mtima wokuti afuna akonze magalimoto chinali chinthu cha mtengo wapatali, chinthu chosangalatsa ziko, chifukwa azimayi tikunena pano ambiri akumwalira, akulephera kupita ku chipatala. Anthu ambiri odwala akulephera kukatengedwa kuchokera m'makwawo chifukwa cha kuonongeka kwa magalimoto. Magalimoto onse osakhala kuti ndi owonongeka iyayi, koma akupanga madiru. Kodi ngati kuli raketi ina kupatula za ndalamazi kumenenso tikukubedwa magalimoto aboma ndiye m'bomamu ndiye mukubedwa magalimoto. Akuluakulu inuyo even olo mabwana ma CEO amagulirana magalimoto basi aziauza madrivers zikatenga pa magalimoto ena yawo yo atangoyisunga ku office olo kungoyiyendera mwina mezi yochepa kenako amagulisana magalimotowa. Kodi ku Malawi kuno ndi ziko lodabwisa kwambiri, ziko limene limaoneka ngati ndilaling'ono koma zochitika zake zili zazikulu. Choncho amalawi ziwani chilungamo chake chenicheni kunena kuti Patience Namadingo ngakhale ali ndi mtima wokuti afuna athandize amalawi anzache pa ndalama zimene mulungu wamudalitsa nazo,
kwabwera instruction kuchokera ku Capitol Hill komanso ku State House kuti amene wazingonamizidwa amuwuza kuti ayi mmene mwateremo munakhala ngati mwalankhula pa Facebook komanso mwalemba pa page pano, iniyo munayenera kuti mulembe kalata, ndiye mukalemba kalata tisatire process yonse tizakuyankhani. Iyi si nkhaniso yosatira process yonse, magalimoto akhala pamene pachapo amabungwe amayiko kuchita donate magalimoto opuma koma akungokhala even ena ali ma PVHO kudikirira kuti chani apange auction magalimoto aja agawanepo. Ndi ziko la Malawi limene muli anthu okuba okhaokha amene saganizira anthu eso osauka. Nkhani ina yomvetsa chisoni kwambiri yokhuzana ndi corruption ndi imene ikuchitika ku Mulanje District Assembly, makamaka kuzera kwa anthu aku Chipani. Pali anthu aku Chipani ena amene akuopseza anthu aku procurement. Ku Mulanje kuli JCD project, tikanena kuti JCD project imene iyi ndi project ya imene ikufuna ithandize kumanga Mathambi police unit, Msika wa Njala police unit. Mathambi ili mu Mulanje East kwa tiye Mabuka, pomwe Msika wa Njala ili kwa Chikumbu. Komanso project imene ithandiza Ndanga maternity, komanso Gumulire kupita kwa Liveya uko kuti apange bridge kumeneko. Komanso ithandizaso Khwalala kukafika kwa Chimbalanga kumeneko akufunanso achite graveling misewu. Chonchopo anthu ena achipani akuopseza anthu aku Mulanje District Assembly makamaka aku procurement ndi ma DC kumayimbira mafoni chipani cha MCP. Kuli anthu ena ake wina waku Mulanje, wina ndo waku Luchenza, wina zina ndi Crossroads, wina ndi Nkaladi waku Luchenza onene pa choncho. Amene onde amene akumayimba mafoni ali chifukwa chokuti ndi anthu a MCP akumayimba mafoni kuwayimbira anthu kumene koko kumaopseza kumanena kuti ngati simutipasa ife ma contract amene wa tikuuzani tiauza president. Ndi uchisiri weni kuti inu muziopseza anthu chifukwa chokuti muli ku chipani cha MCP. Ena anu mwakhala mukupanga ndale kwa zaka zambiri koma palibe chimene mwapindula nacho ndalezo, andi chimene mmapanga inu ndikuba basi. Choncho ndikufuna ndikupempheni inu aku procurement ku Mulanje kunena kuti nkhani imene ya JCD project imene ili ndi ma components osiyana kuti athandize ma projects okuti athandize anthu aku kwa Chikumbu komanso ku Mulanje ndi madera ena ndi ena amene titi tione ma police unit. Pache ngati ku Mulanje kuma police unit ndi paliko ena apachitakale komanso kukwambewa, koma madera ngati ku Msika wa Njala ku Mathambi kumene ku ma police unit kulibe, komanso misewu yabwino kulibe, even maternity amene kulibe. Choncho ndifa chafuna kumanga maternity kwa Ndanga. Koma anthu amene wawa IMCP awiri, wina waku Luchenza woneka mwachikaladi choncho komanso wina Crossroads waku Mulanje ndi amene akuopseza. Choncho iniyo mukangoyerekeza kupereka ma contract amene wakwa anthu amene wawa achipani, muziwe kuti tikuyalusani ndipo tikutchulani mayina anu. Musamale kwambiri iniyo DC, musamale kwambiri aku procurement chifukwa ife ngati the DC desk tikuyisatira nkhani imene mwa serious kwambiri ndipo tikufuna tione kuti chilungamo chake chili pati. Pomalizira penipeni nkhani zathu za lero kuchokera ku the DC desk. Mafuna tingochenjeza inu achipani cha DPP kunena kuti pena pake pamene mukuyandikira ma primary mukupanga zinthu madera ena zosakhala zabwino. Pali ma candidate amene akuoneka kuti mukuachita favor kwambiri, and izizi ndifuna ningobwerezanso kuti it is a recipe for disaster. Mukanasi anthu asatire democratic process, asankhe munthu amene akumufuna. Izi mwapanga kumangochi centrals makamaka inu a district governor kuchosa constituency governor wa Mangochi Central kutangosala mawiki ochepa kuti mupange zisankho mu constituency mene mukukhala president Mutharika.
muzachita regret kusogoloko, chifukwa zikuchita kuonekeratu kuti pali a preferred candidate amene inu mwamusankha kuti akhale kuti wapeza mavoti, ndiye mwayuza district governor kuchokera kuma instructions amene akunena kuti ati iwo ali ndi mphamvu, amalankhula ati ndi akuluakulu aku Chipani, ndipo galimoto yawonso amagwiritsa ntchito ulo wa secretary general, choncho iwo ali ndi mphamvu zomuchosa munthu pa mpando kungogwiritsa ntchito malamulo awo. Chikhalire ndicho munthu wagwira ntchito zaka zonsezi ku Chipani, watumikira Chipani, lero limukukangomuchosa pa mpando. It's not only sotu Mangochi Central yokha, koma zambiri zonyasa zikuchitika kwambiri madera osiyanasiyana. Choncho ino a DPP you must know kunena kuti mukhumulisa anthu ambiri makamaka ino akuluakulu. Kodi constituency imene itakhala kuti yalephera candidate wakumene kuwalephera, iye tiso kumakhala president wanu, mungachimve bwanji? Kuti zapezeka kuti ku Mangochi Central kulibe ku candidate amene wawina under DPP ticket, chifukwa cha uchisiru, chifukwa cha mtima umene mukupanga ino akuluakulu aku Chipani, kumafuna kuthamangitsa ndalama akuzika pasogolo ndalama osakhala kusatira zimene anthu akufuna pa ground. Izizi muzachita nazo regret. Izinso zikuchitika zisikuti zikuchitika ku DPP kokha, komanso muzipani zosiyanasiyana zonse zosusa, mukupanga zinthu zofoira kwambiri zimene zizi sizikusiyananso ndi mmenenso akupangira anzanu a MCP amene lero sopano munthu munthu osauka sopano akufunika. Kodi tuyafika nthawi imene munthu osauka sopano akufunikira kwambiri? China chilichonse chimene anganene munthu osauka, anthu olemera akuchimvera sopano, nanga sikanthawi kokuti apeze kavoti. Oti osauka utangomuyimbira foni ya MP lero kumuuza kuti ndimafuna bwana mundipase 500,000, sichedwatu ibwera. Nthawi yafika sopano anthu osauka ndi ofunikira kwambiri. Mwaona sopano abwera m'mizi mwazigonako, azigona kumaliro, azikakumba kumanda, azisinja ndale za ku Malawi. Born Glinda, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.